Kedamtang Therepo niphai 11 arni Kangthilangso alangsun arum along Karbi Anglong Tourism asaikam ahin pen patirpi ponsi kechengsi Karbi hirjir kehir kachepate padopon. Bangso ahut botor kekur arni pen pachetongdunsi khei alamet kepachanji lapen kangthurponji pu akemang pen Karbi Anglong Tourism asaikam pen kechengsi aphong Karbi hirjir kehir kachepate amei padoponlo. Bangso angdung kiti kachepatedun kadokave bang 27 atumsi chepateponlo. Bangso kachepatepon ahut karlitang Kanong Killingpi akarjong sining hemrengme kepadodunji aphan pura ingsamri pen kachikimo padopon. Hirjir kehir alon kepadoponji aphan pura klimsomar atum pen kekan ning karong chipipon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi kachetongdun along Tourism Board Chairman Dharam Sing Kro, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang, Tourism Deputy Director Mirjeng Kro atum kachetongdun bangso hirjir kehir kachepate along kelang chari mate kangkrung kangsai aphan pura hirbang Longbir Terang, Karon Hansepi lapen Julie Beypi atum ahin pensi ingkrung ingsaiponlo. Bangso ahut kachetongdun alohi sarpo EM Ritesh Enghi pen kaningjepon atengke, pini bangso ahirjir kehir amei kopi athesi kebipon nangkok ma, bangso lamthe abangke non hetjong ladak hirjir kehirpon atum ahirjir along amatsi do-etlo. Lasi non ove kimi atum aphan kosonsi kangthurpon nangji ma lake kabor-ipon along abangke nelitum kaike amat ta chesik tinglo pusi kachepate amei along ningjepon. Aphan neli ahin pen nanglitum aphan botor kekur lapen Kangthilangso akardom nangpajir. Lasi ahok lo ilitum hirjir, pi apotsi hir nangkok. Pamo pen sitame lo apor chihek pen neli sitame lo nangchetongdunlo, hirjir along masi than thai. Itum apindeng singpot, itum jutang jubat ahirjir along masi kadokave ta do thailo. Lasi non ove kimi atum hirjir ahirbang atum aning kehang along kosonsi nelitum a-department pen nanglitum aphan nangcherapdunji aphan nelitum kaike ta chesik lapen nanglitum along aphan kaike ta nangcherapdunji pusi lamchak nangchipilo. Bangso hirjir amei ahut kechengsi anong-e kachepalongpon lake gari motor keledamde pin ahavar pen Subhas Killing kechengsi anong-e chepalongdunsi kechengsi Karbi hirjir kehir amei aphurkimo along ser akhor pen amen ketok adim chepalongpon. Bangso ahut kachetongdun alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen nongnam alo lapen tangka 30,000 pi pajirpon lapen anparta adunthu anong-e kachepalongdun lake Volongkom Aji pen Rohon Bey ahin pen chepalongdunsi alangliphan lake Tourism Board Chairman DS Kro ahin pensi nongnam alo lapen tangka 20,000 lapen kethom angdeng kachepalongdun lake Bijoy Ronghang Kolonga lapen Prabhat Rongphar Den Arong atum aphan Joint Secretary Dilip Terang lapen Tourism Deputy Director Mirjeng Kro ahin pen nongnam alo lapen tangka 5,000 pi pajirdun. Ilitum hodai ta botor kekur pu laso a-message abang ko-an ma kele ning dam nangle damdedet. Si nelitum aphan patirpi ponnoi pu pen nelitum CM akehai nangpinkhatlo. Lasi nelitum kechengsi angdeng, nelitum ko-an ma alir acham nelitum pilongledet asonsi ta nelitum un-an bor-iponlo. Lasi moning asengkan sitame lo nelitum kebor-iponji lapen chingvai chingsai ansose alir acham padoponji aphan nelitum chesikponji. Lasi penang aningkan abang nelitum anong-e sitame lo kechengsi 30,000 pilo. Second prize abangke 20 pilo, third prize abangke 10,000 sitame pilo. Lasi ansose nongnam padoji pu alam kali. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.